Dave Edwards a Steve Leslie drosti. Un yn ffafio'r droed dde, llall yn ffafio'r droed chwith. Edwards. Leslie sy'n ei chymryd i mewn i'r rhwyd ochr. Ond dwi'n meddwl bod ambell i cyfnogwr y bala yma bod honna wedi mynd i gefn yr rhwyd ochr oddi. Edwards. Ian Smith. Dyma Callum Woods. Steve Leslie. Yna ddynion yn y canol. Y croesiad i mewn. Ac Alex Darlington yn rhoi'r bel yn ei rwyd i hun. 7 munud ar 20 o'r gêm wedi chwarae. Mae'r ymwelwyr ar y blaen. Gol gynta Alex Darlington i Aberystwyth. Ond yn anffodus i rwyd i hun. Dyw'r bala heb ennill y tymor hwn. Ond maen nhw ar y blaen efo'n hanner awr ar goedlan y parc. Darlington. Mewn i draed John Owen. Owen yn gwneud ffwl o Johnny Spittle ar bas yn hyfryd drwodd i Franklin. Franklin ar ergyd! Heibio'r nod. Mae Harry Franklin yn gwybod bod hwnna yn gyfle da. Symudiad gorau'r gêm hyd yn hyn gan Aberystwyth. Owen yn troi i ddyn. A Franklin yn glir ar amddiffynwr, ond yn methu curo Alex Ramsey. Woods. Edwards rownd y gornel. Mendes. Flick neis. Will Evans yw hwn. Heibio i ddyn. Will Evans yn dal i fynd. Mae redwr mor gry. Mewn i'r cwrt. Rimmer oedd yno. Dim cic o'r smotyn meddwl dyfarnwr. Oedd hi'n edrych fel trosedd. Ond tybed ath Evans ormod ohoni. Orford. Yn derbyn i nôl. Torri ti fewn i Will Evans. Yna ddynion yn y canol. Mae croesiad yn un da! A'r ergyd dros y traws yn y diwedd gan Jack Thorne, y capten. Mae Aberystwyth yn curo'r y drws. Orford yn gwneud argraff. Thorne yn methu sgorio'r y foli. Ramsey ar gig hir. Mae'n adlamu yr holl ffordd i Mendes. Sana Mendes yn ergydio ac yn taro'r trawst. Amddiffyn Aberystwyth yn gwahodd Mendes ar ei droed dde. Ac oedd honna ar ei ffordd i'r gornel ucha. Wel, nag oedd ddim cweit taro'r trawst nath yn y diwedd. Gigrydd yn unfer. Leslie. Leslie'n ergydio ffam lai. Oedd honna trwch blewyn o fod yn ail gol. Mae Leslie wedi bod yn ddylanwadol yn y gêm yma i'r bala yn y crysau cochion. Ac oedd honna ddim yn bell o gwbl. I don't remember a clear-cut chance that they've had, and Rambo hasn't made a save. He made a comfortable save in the first half, hasn't made one save in the second half, and they haven't had a shot on goal in the second half, which we've dominated the game, really. I felt that we dominated the game quite well. We can't create as many chances as we did and not convert any of them. I think we limited them to chances. I think we created a lot, but we're not ruthless enough in front of goal at the moment, and that's our biggest problem. You know, we've got the Welsh Cup on Saturday and then Haverfordwest at home, so we look forward to Saturday now. Prep right and treat it like a Welsh Premier game and not be lethargic in it, and we'll go about it right. They're bringing 4 or 5 busloads up here. They're doing the things right. They're coming here for breakfast and things, and they're going to be right up for it as well. So we've had a good chat in there, and something's got to change on Saturday, and we've got to start converting our chances.